Bharat Mata ki! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad! Khulumo tai naikhe saklaijak jono somporko khaina bagwi ta. Hingke tini no jono somporko no phai iko chini dago tongmani bo khe bistaro phai tongwi rwjak khainani bagwi. Chini sorkar no bahai wngjak. Hingke chini sorkar no bahai wngjak, nongni master rokni kuno subida osubida rok da tong, nong chakri khainai rokni ba Pradhan Mantri no kuno sana ba CM no kuno sana muchungo rong twi ta. Khaina je আমাদের এই পাড়ারই দাদা, আমার দাদা পড়ে এবং মাস্টার শিক্ষক আর কি। ও আচ্ছা, আচ্ছা। 1997 সনে। Tao to, ang sanai, kaham to choli tongo. Bini acharon bicharon. Teibo tongthung hinwi nwng asa khai. Ba nwng ada ashirbad de. Chwng tei kisa swngna muchungma kha. Ang no Rajya Committee ni dagimung bai Bistarok Jojona ni bagwi 5 din ni i 17 Golaghati je Bidhan Sabha Kendra o 5 din ni je chini Bistarok Jojona, boni bagwi ni ano Rajya Committee dagiwi rwi rohorkha. 17 Golaghati ni chini hasuk hathai ni borok, chini ADC ni borok tamo khlai tong nwng kisa thangwi nai, borok bai malai nai, borok ni suk dukho tamo tong, bono kisa nwng naikolwi phaidi hai hinwi dagi rohormani, hwnkhe amni song bai tini malai phaikha. Agami din amni song to susikkito borok, buddhijibi borok. Trite je Bharatborsho tabuk choli tongmani, abo sorkar ditiyo bar, tabuk hai titiyo bar, jehetu chwng Modi ji no Pradhan Mantri charinani bagwi nai, norokni thani chwng chini dolni kok pirnani bagwi se chwng phai. Agami dino norok poddo bubar oro vote diwi nai BJP dolno. Je kuno suk duk ni kok rok. Bharatiya Janata Party zindabad! Zindabad, zindabad! Bharatiya Janata Party zindabad! Zindabad, zindabad! Bharatiya Janata Party zindabad! Zindabad, zindabad! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Tini o jono somporko dole dole jog rwdi! Jog rwdi, jog! Bistarok Jojona ni je door to door program o dole dole jog rwdi! Jati Morcha zindabad! Zindabad, zindabad! Amit Shah zindabad! Zindabad, zindabad! Mataram! Bharat Mata ki! Jai! একদম খাস লোক আর কি। কই MLA দিছে নি, হেবলে তো তুমি, তুমি দাঁড়াও, দাঁড়াও। রেকর্ডিং দেখাইতে, দেখাইতে দিও। হ্যাঁ। Kok kwchara bahai. কালকে খবর পাচ্ছি, বাড়িতে মিস্ত্রি আছে। Bharat Mata ki! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Tini BJP o join wngnai chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP o join wngnai chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP o join wngnai chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bharatiya Janajati Morcha zindabad! Zindabad, zindabad! Bharatiya Janajati Morcha zindabad! Zindabad, zindabad! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Samungrok tei kwbangma bongni je samungno nugwino hamjakha, hamjagwi tei chini bo bobisot ang kisa sanani muchungo ani logi jong hinkhe 10,323 ni chakri thangjak, omoni bagwi a jorao belai khe nukhung lonchona wngwi tongo, tabukbo wngwi tongo. Aboni bagwi mungsaswk bobisotni langma ba jekununo swnamwi tisanani lamarok manano hai asa tongo. Aboni bagwi ang tini hai jorao omo o party o join rwkha. Aswkno hambai. Hwnkhe bai nini family o bwswk voter tongmani? Nong nogo? Ani nogo tinjona tongo, chwng kwnwi tei ani sajwk khoroksa. Nwng Tipra Motha yakarwi BJP bana romna nangkhna, case thakhe na? Bortomane je BJP porichalito je sorkar, hwnkhe aboni je dharabahik unnoyon, tai Ek Tripura Shreshtho Tripura, tai Sabka Saath, Sabka Vikas, tai Sabka Biswas. O mul montrono chajagwino tini BJP ni janda tola phaimani. Hwnkhe agami dino bo o mul montro no twi no BJP ni wngwi samung khai thangano hwnwi ang sak sakno o BJP o phaimani. Nwng bo ward ni oro tini joining? Chwng obo khe 2 number ward. Nwng obo? Panchayat West Jarod Bachai district, ai ADC village. Nwng bwswk voter tubui tini oro BJP banner o manakha? Sat family ni 33 voter. Nini sinimung kisa rwdi. Ani sinimung khe Gopal Debbarma. Nwng age Tipra Motha ni tamo tongmani? Tipra Motha ni tang kunu kwrwi. Aino undergraduate obostha supporter tongmani. Sabo phainai oro tini manjak phaikha. Tini o jagao belai kheno hambai ma rwo norok je media rokno. Tini oro Jarul Bachai obo 1, 2, 3, 4 booth ni je 1 nong Shakti Kendro, 17 Golaghata Bidhan Sabha o kwlai obo je sara Tripura rajyo o je Bistarok je jojona choli tongmani 5 din ni, o 5 din ni je Bistarok jojona o tini chini o je 17 Golaghati ni obono prothom chini miyan simi chengjakmani tini o jaga o chwng Jarul Bachai o chwng joining program khai tongo o jaga o tabuk. Mane sat poribar ni 33 voter o jaga tini joining kha, obo just suruat se. Amni song nuknai bwskango teibo saimanai chini karyakoram tongo, door to door program tongo, oboni chwng oroni paikha khe chini door to door program wngnai, tini prai sara din no chini samung humung tongo, obo paikhe sariko bazar soba, hwnkhe mane somajpoti ba ekta somajni je sikha dikha kwrwng, intellectual borok rok bai sariko bo chwng alochona khainai, teibo songothonni bistarito bahai khe khlaiman, obono twibo chini samung program tongo sariko wngnai norok amni song nugwi mannai. Aboni bagwino chwng jotono no sao je tini je Bharatiya Janata Party o jug rwnai rokno chwng chini Janajati Morcha ni hoite chini district, chini Tripura rajyoni wngwi nai khabai khukbai borokno lamsogo, borokno belai kheno hambai, borok soi jorao soi time o tini Bharatiya Janata Party o jug rwmani bagwi chwng asa khalai borokni bisingtwi chini je songothon teibo duro thangano, teibo bistarito wngano, aboni bagwino tei chwng tritiyo bar chini 24 o Lok Sabha asono chwng dui duita prathino Lok Sabha ni MP swnamwi chwng Narendra Modi no upohar rwnai, tai chwng tritiyo bar chini Pradhan Mantri no, chwng desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi no chwng nainai, chwng upohar obo rwnai hinwi no o samung chwng ongno hisabe chwng jotono pale dole chini o Jarul Bachai o Golaghati Bidhan Sabha ni wngwi nai chwng o jaga no khlai laio. Jotono no hambai. Tini o phai manjak phaikha. Tini o jaga o phai manjak phaikha chini o 17 Golaghati ni je mondol sabhapati borom gwnang Ramkrishna Saha Mohosoy, tai soho sabhapati Narayan Debnath Mohosoy, tai manjak phaikha chini former chini MLA Birendra Kishore Debbarma Mohosoy, tai manjak kha chini o jagani no Golaghati ni bistarok je chini Tripura rajyo bai chongwi rohorjak chini borom gwnang chini Da Anil Debbarma, manjak kha o jaga o chini oroni no chini Janajati Morcha ni, state ni Janajati Morcha ni sodosyo chini borom gwnang Moji Debbarma Mohosoy, obo hai kheno ononyo je booth ni netritwo rok tongo, obo hai kheno chwng o tini o panda no chwng khlai mankha. Hambai. Bumung Gobindo Debbarma, ang khe chini Tripura Rajyo Janajati Morcha ni chini sodosyo, tai chwng GS Golaghati, chini, sorry, chini Sepahijala South ni Janajati Morcha ni sadharan sompadok. Hambai sir. Bwswk family hai khe bwswk voter tini joining khaikha. Bo party ni yakarwi nai tini phaina nangkha. Oh, hambai. Chini Dongor TV channel no. Chwng tini oro 17 Golaghati ni under o West Jarul Bachai VC o khobjago. Tai chwng booth number sana thangkha karo 1, 2, 3, tai 4. O chaita booth ni mili laiwi chwng tini o jaga o kaisa Poddo Mohon Para o sat family ni 33 voter o borok chini BJP ni party ni tola o phaikha. Tai borok jotono Tipra Motha o somorthok tongmani, borok chini Bharatiya Janata Party o hamjagwi tini o jaga o borok samil khai phaikha. Nini sinimung kisa rw sir? Ani mung khe Moji Debbarma, ang Tripura Rajya Committee ni Janajati Morcha ni sodosyo. Hambai sir.